ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kami unay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Anak ko, talaga pinanawan na tayo ni nanang iyo. Saan na kanon amaanusan ti rigat ti panagbiag tayo? Ha? Sa dino nga rudan tinapanan ni nanang, tatang? Hunyag pa iso tatang. Sa dino tinapanan ni nanang. Ang mga nwat na dalang importante anapanan na tatang. Imposible mo takabailan na tayo apanawan. Nabayagan aday tati iririri kanyak ti inayo. Apay kano adyak maipaayan itinarang aya panagbiag. Isumat lagayam akanayon anapudot ti ulo ni nanang kadagiti kalabas. Kanamok tatang, tapasaray mangag ko ti panagsubangyo, nukas di anapudot ti ulo na. Adyak mat pagaro po nakabailan na tayo apanawan, anak ko. Nangruna da kayong anak mi. Ngam talagang ambisyosa ti inayo. Umapal ka dagiti gagayim na anasaya ti panagbiag ta. Ikag kagumaak mo ti agtrabaho, tapno maipaay ko amin nakasapulan nyo, anak ko. Talagang aging galaangan dito iti kabaalak. Tatang, saan tayo matalumanglangan amangan? Uray kaskasano, maipaay ko mo't dagiti kasapulan tayo. Ngum talaga sa bali ti kapanunutan ti inayo. Kasano tayo pa yung arudan ni tatatang? Awanan ni nanang. Junjun ading ko, adda kami dito'y kanitatang. No kabailan na tayo a pinanawan ni nanang. Pues, ipakita tayo mo't akabailan tayo ti agbyag. Nga uray inabandona na tayon. Tsak laim pag-arop. Agapula ang iti kinaambisyosa na. Kabailan na apanawan ti pamilya na. Kagurkurak ni nanang, tatang. Anak ko. Manang. Di kagsangin, Junjun. Di mo sayangan tiliwam iti awan kwenta na ataw. Di kaagdanag, tatang. Aramidak amin akabaalak. Tapno maisakan tayo da iti a pamilya. Maasyanak unay kada kayo. Saan arumbang anapasamak ti kastoy? Tay narami jumat amin akabaalan nyo. Tapno maisaka dyo lang da iti a pamilya. Katsaksi kami iti dayta. Anak ko, di ka kumagimulay ti sakit tinakam iti inam. Manipod ita. Awanan ti inak, tatang. Kat ikarik iti batog ko a langit. Aramidak ti amin. Tapno rumang ay daytoy a pamilya. Nagadayo manan ti ayan ti imatang yu, tatang. Kristi, anak. Aging ka kadi ita, kat padpadaanan nyo pailaang ti panagsubli ni nanang. Tatang, awatan nyo kuman ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa ni nanang itidan na tayo. Nagsakit lang amin na panunutan, anak ko. Diyak laing pag-arup akabailan na tayo apanawan ti inayo. Napasama kan, tatang. Kaya't asawan dayta, awan serbi na nga asawa kan ina. Takabailan na atalikodan ti pamilya na, gapula ang iti ambisyon na bumaknang. Day talaunay ti pagladingita ka, anak ko. Di ka agladingit, kandiyo pabasulan ti bagiyo. Gapula ang tadiyo na ipaay amin akayat ni nanang. No talaga mo't laang apagwadan nga ina, kan patpatgan na tayo. Saan ko maapimanaw? No di kat nakitinulong kumakada kayo. Tapno guminawa mo ti pamilya tayo. Ngam anya tinaramid na. Kayat na tinanam ay abiyag. Ngam di na kayo mat kayat atulungan. Kristi, anak. Kayat na magunod ti amin atartari gagayan na asan apulos nga agbanog. Anya aklase nga inadayta, tatang. Uston, anak ko. Bayam, ikarigatak alipatan ti amin. Katag titinulong tayo, tapno sumaya at ti pamilya tayo.
Kumusta kan, ading? Kastoy manang, malmalday latta. Talaga ngamin na sa ano na nagsubli ni nanang. Irwan mo ti bagim maawan ni nanang, ading. Basta say atom ti panagadal mo. Aging gakabaulan mi kan ni tatang. Pagturpusan da ka, tapno na saya at to ti masakbayan. Manang, Saan ko maati pa ng panaw kada tayo ni nanang tirason tapno agrebelde ka. Laglagi pom kumaakanayon dagiti rigat mi kan ni tatang. Tapno makaadal ka laeng, ading ko. uon manang. Katagyaman unay kada kayo ko ni tatang. Di mon panunutan dayjay. Tinapatag. Supapakam ti amin a sakripisyo mi kan ni tatang. Babaan iti panagadal mo ana imbag. Umdas dayjayan, ading ko. Agyaman manang. Katikarik. Say-sayatag ti panagadal ko. Tapno siyak tumot ti tumulong kada kayo. Nanadalen, gumatak man iti sabon na paglaba. Hanay, si kamot gayam day ta Kriste. Italaang anakita ka Kanayon ngamin nga awanak, nana. Taagbirbiro kak iti nasaysaya at trabaho. Hay kat nasaya at abalasang kaw. Ay wen gayam basang. Pudno ka di dyan nadamag ko a pinanawan na kayo kano ni nanang yaw. Uwan, nana. Pudno day taan na damag yu. Ay, nagawan aba inday dya babaen. Di la nagkintayag ang nangaramid ka na kayo iti kasta. Nakasingsinpot ti amayaw. Trabaho balay laang ti aramid na. Awan pa'y bisyo na. Kasta talaga siguro, nana. Ay, saan? Awan kit di ati manaknakam ti inayaw. Di la naasyan ka na kayong anak na. Ti kunam kit day, ambisyosa ti inayaw. Nalaing tumot ngami na makibarkada ka nagitipada na nga ambisyosa. Ngam di damot amo ti agtrabaho. Di damot amo at tulungan nagiti asawa da. Ay, suron kun aya. Nana. Ay na, balasang kaw. Pasensyakan ka nagiti na isawang kaw. Masyanak nga minunay kada kayaw. Agyamanak iti panangisakit yu kada kami, nana. Ala, ay sana bali balasang kaw. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amo ka sumaya at tumutlaang ti amin. Basta di yu liwayan ti agkararag. Dawaten niyo ti panarabay ti Diyos. Kasta tinapasamak iti pamilyami manang Emmy. Gaputa saan ang maipaay amin ni tatang dagiti kayat ni nanang, pinanawan na kami. Kat aging gaita, awan damag mi no sa dinon ti ayan na. Gapu nga rod iti asik ka ni tatang, rimusing tinapalalo agurak iti inak. Uray dagiti kalugaran mi, napalalo ti panang babalaw da iti inak, gaputa makitkita damet no kasano nga agtrabaho ni tatang, tapno maisakad na laeng ti pamilyami. Gapu iti agtultuloy a panagbirbirok ko iti trabaho manang Emmy, naamamok ti panginaan ti may sa agayem ko a naggapu ijay Macau. Gapu siguro iti asi na kanyak, injaya na titulong na,
Tapno makapagtrabaho ak, iti ayan na apagilian. Anya ti kunam anak ko. Agabrod ka? Wan tatang, tulungan na kano ti Panginoon ni Mari agayem ko. Sigurado ka kaditi day tapangadeng mo, Christy. Wan tatang, sayang dayto nga oportunidad. Isa apalubusan dak ko ma. Total, adamo ti Panginoon ni Mari at tumulong amangurnos kadagiti papeles ko. Kan isuntumot laang ti kadwak iti pagtrabahuak iti balasiw taaw. Sige, adakin ka day ta anak ko. Amo ka kastaunay ti tarigagay mo amaadaan iti trabaho. Kat sapay la kuma, taday to yun ti inururay mo. Aganad ka kuma, anak ko. Agyaman naktatang, para kada kayo kani ading ko amin dayto nga aramidak. Katagyaman nak iti Diyos, taimpaay na daytoy agundaway kanyak. Maragsakan akmo't para kan ka anak. Nasingpot kang anak. Iso asinungbatan ti Diyos ti amin akararag mo, anak ko. Ading ko, umadanin ti ipapan ko iti balasiw taaw. Agsingsingpat ka kuma. Un manang, Makamukan ka ni tatang. Di yu baybay-an ti salon at yu Ken di mo baybay-an ti panagadal mo. di kagdanag manang. Aramidak ti amin nabilin mo. Nalitayak. Tapanawan na kami ni tatang. Basta ti panunutem, para kada kayo kani tatang dagito nga aramidak. Agsakripisyo ak, tapno maipaayan kayo itinasaya at amasakbayan. Basta ikarim makanayon ka umawag manang Tapno kastadda ka mo't langit si dagmi. Wen ading, ikarik, aramidak at talaga dayta. Tapno amok no adda ka dito'y balay, wano aglaklakwat tsaka. Ni manang nga talaga. Jak to aramidan day tamanang. Siyempre, pampanunutag mo't at tirigat mo tong agtrab-trabaho di balasyo taaw. Rumbang laang ading ko. Ngam di kagdanag, amin to akayat mo, ipaay ko. Basta agsingsingput ka akanayon. Kastoy gayam ti trabaho dito'y panlasiw taaw. Talaga homesick ti kalaban mo. No panunutom mo ti maipaay mo to iti pamilyam. Awan anyaman nan. Kan kunamot ni Auntie Delia nga intong day off ko. Ipasyar nakto kano iti paraki apapapanandag iti padami a Pilipino. Sa bagay, nabitla ang alumabas ti aldaw. Gaputa kanayon kami abisi iti pagpapaayak a restaurant. Saan ang mapupuutan ti oras? Kan adomot dagiti umay mangmangan a Pilipino ditoy. Iso akasla adda akmot laeng ijay Pilipinas. Nay, si kamot gayam day ta lumabas, Nardo.
Wala na, mapanak man ni tayan din kumpare Acardo. Nasaya at tamakit kita da kan dito'y ruwar. Sana kas idi nga da kalaang ititalon wano iti unag ti pagtaangan niyaw. Saan mo't siguro ang may limod ka da kayo tinapasamak iti pamilya mi, Nana? Nakababain ngamin tinapasamak. Anya kumangay ti kabain mo. Saan mo't asika tinagaramid iti may kaniwas. Amuda ka. Nasaya at katao kan ama. Iso nga awan pa kababalawam. Agyaman Nana. Ngam amo yung mata pa kaibabay ng ti pamilya mi tinaaramid ti asawak. Sa dino nga rod itan ti ayan ti asawam. Awanin na pulos ti damag mi may papankan kuan, Nana. Nasaya at maut no saanan gagpakita pa'y. Nasaya at antibiyag yung agama. Nang runak at adan iti abroad ni Christy nga anak mo. Nimot Junjun, manula at awanan. Malpaston iti panagadal na. Dahil tati pagyamanak una iti Diyos, Nana. Taoray pinanawan na kami ti inada. Di makkel anasaya at atao dagiti anak ko. Nagbalin ang naalwan ti panagbiag mi, manipod nakapanak ijay Macau, manang Emmy. Nasaya at ngamin tinagbalin at trabahok ijay. Kat utang ko amin dagitoy, iti panginaan ti gayam ko, anang isurot kanyak nga agtrabaho ijay Macau. Diyak matan pinagtrabaho ni tatang, talumakay matan manang. Nagyanlaangan ijay balay, akadwana ni Junjun akabsat ko. Ison tinagtagibalay kabayatan nga agad-adal ti kabsat ko. Nagtultuloy nga rod ti panagpatulod ko iti kwarta ken ni tatang para iti panagadal ti kabsat ko. Kastamoten ti gastusan da para iti inaldaw akasapulan da. Ti saan ko nga ammo manang ket. Tatang, napatarimaan yung tibalay tayo. Mas dao to laki din ni manang itong sumangpet. Talaga ajak impakaamukan ko na ti pan nakatarimaan ti balay tayo, anak ko. Kaya't ko masorpresan to inton makita na nga adun tinagbaliwan ti imbati na iti abalay. Talaga abilibak ka na kayo, tatang. Amuya taripatpun di pagbambanugan ni manang iti abroad. Masapol, anak ko. Dakkel ti sakripisyo ni manang mo iti abroad. Awan ta makakitkita ken mang tartaripato ken kuana. Saan tangaam mo no mangmangan pa iti umno nga oras. No makaturturog matlaeng wano agsakit kiti. Ngam sapay kong matakanayon anak karadkad ti kapsat mo iti ayan na, anak ko. Amo ka tartarabayin ti Diyos ni manang, tatang. Awan ti pagdanagan tayo. Sana bali, tatang, apama na makaturpusak. Makatulong akton ka ni manang. Wan, anak ko, tani, puro mo't ten trabaho di kabsat mo. Nalipatan nan san ti makiasawa. Kasano ko mamakiasawa, tatang? Katawan pa'y mo't tinubyo na. Wan nga rod, anak ko. Katjak kahit adatatagbalin alapad. Tapno agragsak mo't ti kabsat mo. Panawon mo't ten tapno sangwon na. Ti may papan iti masakbayan na. Tatang? Sobra-sobran tinaipa iti kabsat mo kadata, anak ko. Napaadal na kapayen. Dandani ka nagturpos. Wan, tatang, kat utang ko amin dayta kan ni manang Christy.
tatang. Kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo't dita Macau? Nasaya atak mo't ditoy. Kumusta mo't ni Junjun? Awan problema ka ni ading mo anak. Nasaot ni agadal. Dantanin nagturpos. Isa makaginawa kanton. Naragsakak unay tatang. Tamakit kita kung ti resulta dagiti sakripisyok diti abroad. Nasaliwanwanan ti adda pa nagbiag tayo. Kastamot adandanin agturpos ni Junjun. Awanan ti problema tatang. Huwag gayam anak ko. At nadamag ko may papankan ni nanang mo. Ha? Anya day jay tatang? At akano nakakita ka ni nanang mo. At akano ka din na nasa bali alalaki anak ko. Anya? Wan anak ko. Kasatiin danon kanyak din nakakita kan kuana. Sapay ko mga rod. Tanasaya at tinagbalin abiyag na iti doon na ti sabali nga asawa na. Kinapudno na tatang. Dakkel ti gurak ka ni nanang. Ngam linipat kun ti amin. Tartari gagayak laengan anasaya at kumati kasasaad na ita. Kas nga rod iti bagayo idi. Saan arumbang nga agimulak iti sakit tinakam ka ni nanang. Kaasimot ni tatang. Amok. Uray ko na napakawanan ni nanang. Nasakit latakan kwa na ti amin. Marikriknak ang napataglatakan kwa na ni nanang. Dayawag ti kinasingpat ni tatang. No sa bali laeng, amang ano inlunod na ni nanang. Ngam sa bali ti amak. Pakawanan nakmat Diyos ko. No adadag iti gundaway a kinagurak iti kastaunay ni nanang. Ngam impakitam kanyak ti panagayat mo. Babaan iti panarabay mo kada kami. Iti likodan dagiti napagteng mi iti biyag. Dandanin malpas ti kontratak. Kaya't kumutan ti agawid. Tapno makadanak mo't datatang iti sumagmamano abulan. Mailiwak unayan kadakwada ka ni ading ko. Ngam kayat ko asorpresaan ida. Jak ibagbaga nga agawidak. Maamwan dan tulatan. Inton adda akton iji Pilipinas. Anak ko, adakan. Apay adi mo yung bagbaga nga agawit ka. Tapno nasukunda ka kumay di airport. Kaya't kayo kumaasorpresaan tatang. Ngam kas makitak, siyak samot ten tinasorpresa. Anak. Naipatarimaan nyo ti balay tayo? Sa dino tinangalaan nyo iti pinagpatarimaan nyo. Diyak gastusan amin nga ipaupaw it mo anak ko. Kinapudno na. Kalpasan napatarimaan ko ti balay tayo. Inurnong ko iti bangko dagiti dadumang ipatpatulod mo. Ada kwartam iti bangko anak. Agyaman na kada kayo tatang. Talaga pagulidanan kayo nga ama. Amo kajak na ipaay ti amin anam ay arumbang amapasaran nyo ko anak ko. Iso ababaan man lang iti daytoy ana aramidak. Masulnitak ti amin na nagkuranga kada kayo.
Jakon kaya't ang mapasamak manintikas iti napasamak kada kami iti dayti inayo. Patpatgan kayo onay tatang. Patpatgan kayo mat ni anak ko, Kristi. Nagbakasyonak dito'y Pilipinas manang Emmy, kat na sorpresa ak itinakitak. Napaaramid ni tatang tibalay mi, babaan kadagiti kwarta nga impat patulod ko kadakwada. Nakaturpos moten ti kabsat ko iti kurso nga inala na, kat adamoten panggadan na. Timoten kabsat ko ti makaammo kadagiti amin akasapulan da dita Pilipinas. Sa anak kanon nga agpawit, taiso kanon ti makaammo kani tatang. Ngam agipat patuludak latamanang, tapno saan mo't asuluan ni ading ko ti obligasyon na kani tatang. Adamoten nobyok manang, naamamok dito'y Macau, maysa a Chinese national. Naamamok moten ti pamilyana, kat nasaya at damot kanyak. Plan-planuan mi moten ti agkalaysa, ngam kayat ko adita ko mapilipinas ti pagkalaysaan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Kristi. Pagayam ko a Kristi, agyamanak iti daytoy makaited inspirasyon a pakasaritaam. Pudno unay tay kunada, ano adda tartarigagayam agunuden, magunod mo, babaan iti panagsalukag. Dayawan ka pagayam ko, ta iti laksid tinasaem a napasaran ti pamilyayo, nang runa iti amam, saan ka anaawanan iti namnama. Impakitam ket di ti kinatibker mo, nga iso tinangted kirad mat iti amam, tapno mabailan na ti inaramid kan kuana ni nanang mo. Sapay la kuma tagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, kastamoten nga itapay laeng, kablaawan kan iti umadanin a panagkalaysayo iti agbalin a kapisi ti pusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Rita, nakadalos ka din ni kusina. Wanangkal, nalpasan, nakawalisak matan iti arubayan. Kat ni Boyat ngay, sa dinutayan na. Ang mga nadaman ditan nga ayam, adaw pa iti matrabaho diti balay. Uncle? Di kaya agsadot-sadot no kaya tiyo nasayat kayo. Naglaing kayon ngay, no di kayo pulos tumulong kadag iti trabaho ditoy. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, Uncle? Kaya ba man dinalayang akabsat mo, tama pa nagsakdo. Tulungan mo, tapno na daras. Uwan, Uncle. Rumuanak, makaamo kayon dito'y balay. Agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. Inakon. Uwan, Uncle. Ay, agyaman nak. Rimor mo't laangan ni Uncle Doro. Nasaysayaat na awan dito'y balay. Nakauy-uyong kan baon-abaon. Uray ni ading ko, kanayon na nga ungtan. Kaasimot, di pa'y makaiayam. Inakayabanan ni ading ko aboyet, tamapan kami agsak dun. Amangan numasangputan na kami ni Uncle asaan pa'y analpas ti trabaho mi. Agungot tumanan.
kan nanang. Kasla na bambanog kayo ah. Ay, wan nga rod anak ko. Adong amin tilinabaak itay. Inlepas ko na tapno makaawid ak. Kakaiso na a day off ko inton bigat taal daw ti Domingo. Naimbag mo tada ka nanang. Marigatan kami kanya ading ko abuyet. No ni Uncle lang ti kadwami ditoy. Nakauy-uyong. Kan baon a baon. Ala, ano san yun anak ko? Awan mo ti mabalin tayo nga umakaran. Saan nga umanay ti sweldo kas babaonan kandi Mrs. Cruz no pumanaw tayo ditoy. Sa maysa, adakarbangan tayo ditoy. Tabalay mo't dayto idalolo kan lolam. Nagrigat mo't kami nakabalay ni Uncle nana. Kasla masiksikuran na makitkita na nga on aramidan mi. Kanti na sakit, pasaray ayaban na kami pa iti bastardo. Anak ko, Apay nanang, bason mi kadi, naawan na bangunan mi nga amami. saan anak ko? Pasensya ka yun. Basol ko ti amin. Ngam di kay agdanag. Ikarigatak nga isakad ti panagbiag tayo. Basta anusan nyo ti agnaed iti den na ni angkelyo. Nakarkaro no kas day nga addaak iti ayan ti trabaho. Uwan nanang, di kay agdanag. Manang, napan ka di man ni nanang itayan ti trabaho na? Wan ading ko, katimbilin na amasapol nga agtulnog ta ni Uncle, tapno santa ka na yun amaungtan. Orar aramidin tam dagiti ibabaw na, agungot latta. Kasla sana kompleto ti aldaw na no di na tamaungtan. Makapasuron. Ading, Apay nga tamanang. Awan mo tar aramidin tama di. Oray ni nanang, kagurgura na. intun dumakkel ka, maawatam tumatlaang ti amin, ading. Talaga akas di ngamin ti ugali ni Uncle. Kuma, saan lang na pumampanaw ni nanang, tapno saan natakanayan niya ungtan ni Uncle Duro. Masapol mo't amanggad ni nanang ading, tapno makatulong diti balay. Nakarkaro na karurod ni Uncle Doro naawan apulos ti maitulong na diti balay. Kuma, adamot tatang tamanang, tapno saan nakakaasin ni nanang nagtrabaho. Iso nga ikagumaan ta ti agadal na saya at ading. Tapno yun makalpas ta, matulungan tahan tumot ni nanang. Wen amanang, inton adan trabaho, saan ton nagtrabaho pa ni nanang? Wan ading, kat mapasamak to dayta, babaon iti tulong ti apo ana marswa. Nay, apay ngay. Maluman ngam awan pay lang dagiti agkabsat. Ang mga nagayayam daman ni eskwelaan da sakbay nga agkawid. Talaga pagpungpung tuton nak dagiti abastardo. Uncle, agda kamin. Apay ngay ta kayo lain. Maluman na. Cleaner ngamin da ading ko aboyet. Iso nala daw kami. Inuray ko matan tapno da kadwa na nga gawid, Uncle. Teko namkit di, nagayayam kayo pa'y sakbay ang nagawid kayo. Sinalbag kayo kiti abastardo. Mala kayo launa iti inayong awan manaknakam na. Uncle, Uncle, Ala, ang kaya agpulusan, kalpasan na. Agluto ka niti pangrabyan tayo rita. Mabisina kon. Katsikamat, may sa abastardo. Anya iti mulmulang-lingam nita. Agtignay kayo na! wen Uncle. Makapasuron kayo. Ala, agawan nyo tagtignay.
Nauyong ti pangamaan mi, manang Emmy. Awan mo't maaramidan mi no saan nga aganos, ta iso ti bilin ni Nanang. Kanayon ngamin nga awan ni Nanang, gaputa agpapaay ababaunan, kat linawas laang nga agawid, tunggal day off na. Kagura da ni Nanang, agraman da kami kani ading ko, tada kami kanu ti bunga ti pakaibabainan ti pamilyada, gapo itinapasamak kani Nanang. Indakdakkelan mi nga rod kani ading ko aboyet, tikas jay atrato kada kami, dagiti partido ni Nanang. Ading, agar mo sarkan, mga numaladaw ka iti klasem. Un manang, sapa exam mita. Masapo lang masapak, tapno makadipasok, paisak ba yung mga rugit exam? Lalaing nga ma. Sa bagay, amok mat analaing ka talaga. Siyempre mo tamanang, imalak samot kan ka. Aywan gayam, na Uncle Doro, saan pa ka diyan nakariing manang? Saan pa nga rod, ading? Hindi, itaman pa yung analadaw ang nagriing. Mas daawak nga rod. Kanamom, mapalpaliiw ko. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ang matagtagari? Kasla kanayon anaunag ti pampanunuton na. Nasayahat mo't manang, tapno saan nga ungot. Indakdak ka lang tanti kanayon na panangungot na kadata. Saan ang pulsa nagbalo ti trato na kadatayo kadananang? Bay amon, di mon panunuton day ta. Naanusan tayon tupay ni Uncle iti naunday a panawan. Itanto lakit din. Sa bagay matkit di amanang. Malaki din. Mangan kan, tapno makapan ka nag-eskwela. Apay nga ta, di mo't larumaran iti silid na ni Uncle Doro. Aldawan. Sapay mapan ko kitaan tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy. Sayang mo't day dyan no da maala da sa bali. Sales lady ka no ti may sa pagtagilakwan iji ili. Sapay la kumataadan tupay. No kas pangarigan makastragak ijay. Pagsardangag to ni Nanang agtrabaho. Bakuton ni Nanang. Amok amarigatan mo to iti trabaho na. Ay, tinasayaat. Saan kon asingaan ni Uncle? Ama, ano na puyatan mat? Iso na imas pailaang titurog na. Makamuditan noong tanak inton sumangputak. Masapul ang makapanak kon iji ili. Tama nga no ada makaunang siya nga agaplay. Narigatan. Sayang day nga oportunidad. Apay, sa dino tinagapwam si Carita. Apay nga awan kay tay nakariingak. Pasensya kayo Uncle. Napan ko ngamin kinita tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy agayem ko. Trabaho kunam? Ne, nagkunang agtrabaho ka. Sino pa'y ngay agtagibalay no agtrabaho ka? Saan kayo amadanagan Uncle? No kas pangarigan ta maawatak, pagawida ko ni Nanang. Saan kon apagtrabahon, ta isunti kadwayo dito'y balay. Naimbag no umanugot mo dyan. Mayat man kan saan, masapul a sumardangan Uncle. Bakutan ni Nanang, sigurado amarigatan mo tan iti trabaho na. No dikat ngamin sumangkadak mula. Di saan kumakas tati ka sa saadyo iti biyag. Inun unanan tumot ngamin di kinagaranggan diyang na iso aday ta. Insikog na ka. Di
Dimot nga rod intong palte amam. Ang di pa'y lanapnag. Nakirelasyon man na ita da asawa na. Anya tinapasamak. Nagsikog man na hindi awan manaknakom na nga inam. Uncle, Apitin nan tibo nga ti kinagarampang na. Isong aging gaita, agrigrigat pailaan. Imbak-bakit nan tinagbali na babaunan. Imbes ada kayo kumati pagserbyan na. Saan? Tasabali ataw ti pagserserbiyan na. napasama kan ti amin, Uncle. Awanan ti maaramidan tayo. Ti pagyamanan mi laangan, kat napadakkel na kami ni Nanang, nga uray narigat ti adda pa nagbiag mi. Kanagyaman kayo. Taadaak iti da iti abalay apag nanaidan nyo. Adda katumultulong kada kayo. No saan? Jakla amon no sa dino ti pangpidutan da kada kayo. Nanang, naawat akon iti nagaplaya ka trabaho. Agpakada kayon ton iti amo yo. Panawon mo ton tapno agsardeng kayon nga agtrabaho. Ay, uwan anak ko. Kat maragsa ka na, tanaawat ka itinagaplayam. Uray siyak, Nanang. Saan ko mga umanugot ni Uncle nga agtrabaho Tawan ka no ti agtagibalay. Ngam imbagakmat kan kwa na, apagsardengan kayon nga agtrabaho. Anya nga iti kunana anak ko. Ado pa'y asauna asak ba ngay manugot? Ala, paspasensya mo ni uncle mo anak ko. Talagang amin akagur anak, gapo iti napasamak kanyak. Pati da kayo iti adim, nairamraman pa yan. Bayan yun, Nanang. Barang makaamiris to matlaang. Ngam, amuyo ka din, Nanang. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan unay ang matagtagarin ni Uncle? Kasla, naunag akanayon ti pampanunutan na. Nay, apay ngay nga ta anak ko. Saan nga ta nga da sa gubanit na? Diyak mo, Nanang. Sa nabali, tada kayong tumutan dito'y. Mabantayan yun ton ni Uncle. Gaputa na pag-asatanak anakastrak iti trabaho, Manang. Pinagsardeng kon nga agtrabaho ni Nanang. Ison tinagtagibalay akadwana ni Uncle Doro. Nasaya at dagiti nagbalin nga amok, Manang. Iso adakkel tinaitulong ti trabahok iti panagbiag mi. Nang runa idi siya kon tinangibatyan dagiti amok iti negosyo da, tanapandamutan nagyan ije Estados Unidos. Tidimi amo, Manang, at dagaya mo nadagsen a sakit ni Uncle Doro. Manong, anya ka diti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Sakit kasla, nagkapsut ka. Tila madmadlaw mo. Gagangay iti lumakayan Kumapsot mo't ti bagi tayo. Saan, Manong? Sa bali ti madmadlaw ko kan ka. Kalaat nga imras ti bagim. Agpudno ka man kanyak, Manong. Di na ka di pa kadanagan. Awan da ito'y. Saan ang mabalin, Manong? Intun bigat matlaang, ipanda ka iti doktor. Masapul ang ma-check up ka. Ibagak ka ni Rita, ta ipanda ka iti doktor. Gastos laang da ita. Manong, adda ni Rita at tumulong kan ka. Anya,
Kalpasan dagiti inararamid ko kada kayo. Nang runa kadakwada kan ni Boyet. Tulungan dak. Saanan? Kinapudno na mababain akon kada kayo. Naamiris ko amadi dagiti inararamid ko iti kalabas. Isa pa kawanan nakading ko. Da kami ko mga pamilyam ti rumbeng nga nakaawat kan ka. Kalpasan dagiti napasamak. Siyak pa iti kang runaan anang irurumen kada kayo kadagiti anak mo. Lipata mo day jay manong. Ngampulos asaan ang nagimula iti sakit tinakam ka dagiti kakaanakam. Amok na ita. Tasipod ubing da. Oray nagmaditi trato kadakwada. Nagtalinaad da na singpet ka na respetong anak. Isa pagbababawiyak dagiti inararamit ko ide ading ko. Rita, anak ko, adagayam sakit na iti kidney ni Uncle Yo. Masapul gayam nga ag-dialysis. Ha? Di kay agdanag, Nanang. Pagasan tayo ni Uncle. Ipadialysis tayo no isot ka sa pulan. Uwan, Nanang. Awan tinamnamaan ni Uncle no saan ada tayo laan. Iso at tulungan tayo. Mabain ngamin ni Uncle Yo. Kalpasan dagiti inararamid na kada kayo. Da kayo pa'y kano ti madadaan at tumulong kenkwana kunana. Nanang, nalpasan day jay. Lipatan tayo day jay pagtang tibiyag tayo. Iso a pinaraburan na tayo ti Diyos iti nasaliwanwanan a panagbiag. Tapno makatulong tayo mat kadagiti agkasapulan. Pudno day ta, Nanang. Saan asabali a tao ni Uncle Doro, Nanang? Kapamilya tayo. Iso anasken a matulungan tayo, tapno umimbag pa'y ti sakit na. Hay na, agyamanak anak ko, takasta ti kapanunutan nyo. Agyamanak unay. Uncle, agin na kayo ha, tani. Kalkalpas yung nagdialysis. Agyaman nak, Boyet. Madamang aglutluto ni Nanang iti kanan tayo. Amangan kano ngamin numabisinan kayo. Saan, Boyet? Ay, uwan gayam. Sa dinutayan ni Manang mo arita. Napanitayan timat matunan na ang negosyo, Uncle. Ada kano ngamin asikasun na. Iso ang madamdama pa'y nga gawid. Nagasat ni Rita, Boyet. Tanaparaburan iti napintas agasat. Katagyaman na kada kayo. Tamairan-rano dak iti napintas agasat yo. Uncle, kapamilyada ka. Isong anyaman ang napintas agasat at sumangbay kada kami. Karaman kayo iti dayjay. Sa anak ama ikarihi kaanakan. Kalpasan dagiti nagmading inararamid ko kada kayo, sipod ubing kayo. Sa anak ko man akaraman kadagito'y aparabor. Uncle, manipod ubing kami, da kayon ti kadwami. Kasla da kayon ti timakdar nga amami. Gaputawan kat nga ron tinabangunan mi nga ama. Isa may kari kayo kadagito'y aparabor ti Diyos, Uncle Doro. Kumusta kayon, Uncle?
Anadan nyo ti Baguio tapno mabayag tayo pa yung agdadan na. Rita, Umadan ni manan ti dialysis yo, isong agpapigsa kayo. Maan kayo iti ado. Ado dagiti ginatang ko aprutas para kada kayo, uncle. akiama na kaanakan. Ay na, mababainakan ka. Tay tilaksid dagiti inararamid ko. Da kayo pa'y timang tartaripato kanyak at masakita kon. Da kayo mat, uncle. Asino kumapay ngay tagtitinulong, no saan ada tayong matlaang. Ay, jakla ninamnama da iti amapaspasama kita. Da kayo nga inkuskuspil ko. Inururuman ko. Da kayo pa'y timang ipakpakita iti nalaos apa nang ipatagyo kanyak. Gaputa talaga napatag ka kada kami, uncle. Noon yaman dagiti napaspasamak iti kalabas, lipatan tayon dayjay. Mga baruanan tayo ket di kas may sa pamilya. Ket ikariyo asalwada nyo ti Baguio Kayat na kayo pa'y amakadan na itinaunday a panawan. Rita, kaanakan. Kayat ko pa'y nga ipananam kada kayo kan ni Nanang tinasaliwanwan a panagbiag. Amin dagito'y a sakripisyo para amin kada kayo, uncle. Patpatgan kayo unay kada Nanang. Madama pa'y laeng nga agpadpadialysis ni Uncle Doro manang Emmy. Aramidan mi ti amin, tapno mapatiddog mi pa'y ti biag na. Nagturpos mo't ni ading ko aboyet iti kurso na a civil engineering, kat madaman nga ag-review para iti board exam. Kararag ko asapay lakuma ta makapasamanang. Mayat mo't titaray ti matmatunak a negosyo, nga intalag kanyak dagiti amok. Katagyaman nak unay iti Diyos, ta impaayan nak iti nasasayaat at tao, akas kadagiti amok, anatalag anang ibati kanyak iti negosyo da. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, napintas man ti pakasaritaam. Kan makaibati iti nabalitokan nga adal kadagiti dumdumngeg. Pudno unay ama ikari kayo kadagiti aglaplapusanan a parabor. Gaputa addaan kayo iti nasayaat a panagpuspuso. Nga iti laksid dagiti napaspasaran nyo iti biag. Nagtalinaed kayo anatibker anang sango kadagiti dimteng a panubok iti biagyo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba kan managtulong iti padayo a tao, tapno ad-adu pa iti parabor adumteng kada kayo. Kat ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumata maimbaganan ti pangamaem, kan maipaayan pay iti atiddog abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.